وفرقوا بين أيديهم من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أطعنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك والحمد يميت وهو على كل شيء سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا السماء وهو السميع العليم رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا يا قوي يا متين انتصار الظالمين يا قوي يا متين انتصار الظالمين يا قوي يا متين انتصار الظالمين أصلح الله أمور المسلمين أصرف الله شر المؤذين أصلح الله أمور المسلمين أصرف الله شر المؤذين أصلح الله أمور المسلمين أصرف الله شر المؤذين يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا فرج الهم يا كاشف الغم يا من يهدي ويغفر ويرحم يا فرج الهم يا كاشف الغم يا من يهدي يغفر ويرحم يا فرج الهم يا كاشف الغم يا من يهدي يغفر ويرحم نستغفر الله رب البرايا نستغفر الله من الخطايا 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 لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وشرف وكرم ومجد وعظم رضي الله عن خليفة الطيبين الطيبين أصحاب الأكرمين وأزواج الطاهرات أمة المؤمنين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا وهم بهم برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الفضيلة لشيخنا الفقيه المقدم محمد بن البلاوي وأصول وفوج سادتنا البلاوي أن الله يقدس أرواحهم في الجنة وينور ضرائهم ويد علينا من بركات وأنوارهم في الدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة لجميع سادتنا صوفيا أن الله يقدس أرواحهم في الجنة وينور ضرائهم ويد علينا من بركات وأنوارهم في الدنيا والآخرة. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة لصاحب الرتيب أستاذ الشيخ الشريف القدس بالقدس الأبي عبد الله بلال الحداد البلاوي أن الله يقدس أرواحه في الجنة وينور ضرائحه ويد علينا من بركات وأسرار وأنواره في الدنيا والآخرة. الفاتحة أرواح أولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين ثم إلى أرواح الأمال الحبيب محسن بن علي البلاوي والحبابة شريفة زليخة بنت عبد الله المهدري ثم إلى أرواح الحبيب حيدر بن محسن الهندوان ثم إلى أرواح والدينا ووالديكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين أجمعين. الله يغفر لهم ويرحمهم ويسكنهم في الجنة ويصلح أمور المسلمين ويعفيهم شر المؤذين وتقبل منا ومنكم وارزقنا وإياكم حسن الخاتمة عند الموت بالخير والدنيا بها وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافينا ويكافئ مزيدا. اللهم صل على سيدنا محمد وآل بيته وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك بحق الفاتحة المقدمة والسبع المثاني أن تفتح علينا بكل خير وأن تعاملنا يا مولانا معاملتك لأهل الخير وأن تحفظنا بأدياننا وأنفسنا وولادنا وأصحابنا وأحبابنا من كل منة وفوز وضر إنك ولي كل خير ومتوكل بكل خير ومعطي كل خير يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا يغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. وإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وافتح فتوح العارفين قلوبنا حتى تضيء بسرك نورني وعلى آله وصحبه الميامين. اللهم صل على سيدنا محمد وافتح فتوح العارفين قلوبنا حتى تضيء بسرك نورني وعلى آله وصحبه الميامين.
محمد صلى الله عليه وسلم والله وانتم يقولون بالإجابة اللهم اهدنا وكن لنا يا ربنا وليا مرشدا إلى ما تحبه وترضى به عنا فقد فوضنا إليك أمرنا وتوفنا مسلمين والهدنا بالصالحين يا الله يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا أول يا آخر يا ظهير يا باطن يا الله يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا أول يا آخر يا ظهير يا باطن يا الله يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا أول يا آخر يا ظهير يا باطن يا الله يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا أول يا آخر يا ظهير يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا أنت لنا كيف وغوث ومؤن أدل برفع ما نزل أنت رحيم لا تذكر تقابل وقل وجاه جبريل أمين ثم الصلاة والسلام على نبي غير الأنام وصالح غر الكرام وصحبه والتابعين في كل لحظة وتدخل في ولد نفسي وزينة عرشي ومداد الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سافي الأنام سيدنا محمد وآله العظام اللهم أنا دمناك أنفسنا وأموالنا وأولادنا وأهلينا وقوة في الإيمان واليقين وصلابة في حق والدين وعزا بك يدوم ويتخلد والشرف أن يبقى ويتأبد لا يسوبه تكبر ولا عطو ولا إرادة فساد في الأرض ولا علو إنك سميع قريب مجيب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. محمد عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله. Amma ba'du. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala, Zat yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Allah Subhanahu wa taala telah mengumpulkan kita bersama dengan memuji dan bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala beserta berselawat kepada kekasihnya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan zikir kita mengingat kepada Allah menjadikan amal kebaikan buat kita, dan kita sangat bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena Allah Subhanahu wa taala menjanjikan setiap orang yang bersyukur maka selalu akan menambahkan di dalam kebaikannya, seperti Allah menyatakan dalam Al-Quran, in syakartum la azidannakum. Jadi Allah kalau hambanya di sini adalah bersyukur kepada Allah, maka Allah akan menambahkan khususnya di dalam kenikmatan iman dan juga kenikmatan Islam. Maka bersyukurlah yang banyak kepada Allah Subhanahu wa taala, karena Allah juga mempertemukan kita kepada seseorang yang telah mengajari kita untuk cara berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, dan juga dikenalkan kita kepada Ratibul Haddad. Maka jazakallah khair, berterima kasih banyak kepada Imam Haddad yang telah meluangkan waktu di dalam menyusun Ratibul Haddad, sehingga kita tanpa terasa
telah mengamalkan satu amalan yang sangat indah, terutama amalan yang barusan kita baca, yaitu adalah amalan Rasulullah bima unzila, kemudian amalan tentang ayat kursi, yang mana itu pernah dikatakan oleh Abu Idris Al-Khawlani. Abu Idris Al-Khawlani ini pernah beliau sa'altu Sayyidil Hadir alaihi salam. Maka Abu Idris Al-Khawlani ini pernah berjumpa dengan Nabi Khidir, kemudian bertanya kepada Nabi Khidir, yaitu ya Nabi Allah, ay amal idza amalahul abdu amanallah alal iman. Itu bertanya kepada Nabi Khidir, ya Nabi Allah, apa amalan apabila diamalkan oleh seorang hamba maka Allah akan mengamankan di dalam imannya, diamankan, dikuatkan, jadi tidak digoyangkan oleh Allah Subhanahu wa taala tentang iman. Maka kemudian faqala li adraktu mi'alaf nabi was'altuhum an isti'malu syai' ya'manu abadu bihi min sulbil iman. Maka kemudian dia mengatakan, dia Nabi Khidir kemudian menjawab, ya saya berjumpa dengan 100.000 nabi, ketemu dengan 100.000. Ini kata tengenteng 100.000 nabi, ketemu dengan 100.000 nabi, dan saya menanyakan seperti yang ditanyakan, amalan apa sekiranya bisa menguatkan, mengamankan tentang keimanan supaya tidak goyang dan sebagainya. Sampai akhirnya kata Nabi Khidir, sampai saya berjumpa, maka kata Nabi Khidir, falam yajibuni ahadun minhum, maka tidak ada yang menjawab satupun dari 100.000 nabi, tidak ada yang menjawab amalan apa yang bisa menguatkan dalam keimanan. Maka sampai kata Nabi Khidir, hatta ijma'tu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sampai saya berjumpa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka berjumpa dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam, kemudian saya menanyakan tentang seperti yang ente tanyakan tadi. Maka kemudian Nabi SAW juga mengatakan, faqala hatta as'alu, sampai mengatakan hatta as'alu Jibril an dzalik fas'aluhu an dzalik. Maka saya juga bertemu dengan malaikat Jibril, kata Rasul SAW, dan saya menanyakan seperti apa yang ditanyakan. Jadi atanya kia, apa amalan saya bisa untuk ngamanakin apa di dalam keimanan. Sampai akhirnya malaikat Jibril entar ngadep ke Allah Subhanahu wa taala, pas atanya kenapa saya ditanyakin, yaitu adalah amalan saya bisa ngamanakin apa di dalam iman. Maka kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman, jazakum adapun Allah Subhanahu wa taala, faqala Allah azza wa jalla, man wadhaba ala qira'atu ayatil kursi wa amana rasul ila akhir. Ketika berupon maus kula ban sampean maus ayat kursi, la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, ayat kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la naum, sampai akhir. Kemudian disertai dengan amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun, sampai akhir. Maka kemudian juga mau syahidallah annahu la ilaha illahu, nika pada nang widul latif nika juga dibaca. Bajukan maus wa suratul ikhlas, ban maus suratul ikhlas, kula ben sampean maus kulhu ki burukon maus. Kemudian maus ma'udatain, kula a'udzu bil falaq, sareng kula a'udzu bi rabbin nas. Maka daguna Allah Subhanahu wa taala bajukan maus Fatihah, uqiba ala salati amana min sulbil iman, maka orang kelak nika Islam metaki yamanakin dari karosa keiman. Jadi kula ben sampean cuma ngapa lagi yang nikah, amalakin cuma maus ayat kursi, bajukan maus amanah Rasul bima unzila ilaihi sampai akhir kelayasa, pas maus tasbih dan sebagainya, maka nikah termasuk amalan dari Allah Subhanahu wa taala. Maka nikah juga untung kula ban sampean bisa ketuan rutinitas, lebih-lebih kula ban sampean bisa tiap hari bisa istiqomah.
bisa sampai jika akan nyabak baktok saya khusus memang untuk mau ratibul haddad misalnya. Maka ada guna bencukan kulaban sampean atemu kalaban amalan saya biasa maus setiap acara kadang guru sareng gurunda juga maus saya kama mereka adalah salah situng dari amalan dari Al-Imam Hakim At-Tirmidzi. Kalau nikah dari Al-Imam At-Tirmidzi nikah adalah termasuk muhaddis, termasuk meriwayatakin dalam banyak hadis nikah adalah Imam Hakim At-Tirmidzi. Saya kan baca bunda beliau ra'aitu Rabbi azza wa jalla alf marrah. Saya kok ninggalin Allah Subhanahu wa taala nikah sebanyak seribu kali. Apa kisah Allah Subhanahu wa taala. Maha suci Allah, menabi Allah seampun berkehendak maka sobung semuhal bagi Allah Subhanahu wa taala. Cuman gi kulaban sampean taon iki dalam bentuk pertemuan maka kulaban sampean nikah tak ada pak punten. Pon la percaya cak sokuna napa saya riwayat saya tak sareng Imam Hakim At-Tirmidzi nikah orang si amanah raja di dalam meriwayataki dalam hadis. Pasti nikah adalah termasuk hamba si ongku amanah dari Allah Subhanahu wa taala. Maka Imam At-Tirmidzi nikah ada bu jasa guna sengkok atapangki sareng orang dengar ngolatin Allah Subhanahu wa taala sebanyak nikah adalah 10 kali. Kemudian fakultu ya Rab inni akhafu manzalul iman min zawalil iman ya Allah maka engku sengkok takok ya Allah untuk elangan iman dari sengkok. Dabuna Imam At-Tirmidzi kala kasa ada budak Allah Subhanahu wa taala maka kemudian Allah Subhanahu wa taala merintahkan fa amarani bi qiraati hadad du'a baina sunnatil fajar wal fardiyati. Maka sura maus Allah Subhanahu wa taala maca abana area antarana sunnah fajar bencukan salat subuh. Kalaban ucapan wa huwa hada bismillahirrahmanirrahim Allahumma bi hurmatil Husain wa akhihi wa jaddihi wa abi wa ummi wa bani najjina minal ghammi alladhi nahnu fi ya hayyu ya qayyum dzal jalal ikram as'aluka ya qulubana bi ma'rifatiki ya Allah ya Allah ya Allah ya arhamar rahim. Jadi ini keamalan ya jerakin saran gurunda nikah adalah termasuk maka orang yang mau nikah lastarena sampai nikah sholat sunnah qabla subuh kasai sholat sunnah sebelum subuh kemudian sampai nikah maus Allahumma bi hurmatil Husain nikah sampai lastare kemudian sampai terus sholat subuh maka nikah sareng Allah Subhanahu wa taala tak kira ipa elang imanan dak kula ban sampai jadi napa-napa si ampun iparingakin dak kita sareng gurunda nikah adalah bentuk amalan-amalan sepaling saya sebut kalaban amalan sapu jagat. Amalan sepaling penting ben amalan saya memang kula ban sampean nikah ikaparloon ku dalam audit nikah. Manabi kula ban sampean pas misalnya milih TV, paling kula ban sampean nikah milih wirid nikah saya tak berkualitas kan. Tapi karena nikah situng pelenah dari orang-orang sesai, maka ipele kalaban pelian sesai. Maka kula ban sampean semakin ketika pada situng tempat pendidikan saya masa terjena untuk keselamatan aba itunya bajukan untuk keselamatan dan akhirat. Maka kulaban sampai nega ongku babanya ampun ngamalakin napa si ampun idi di kalaban gurunda baik bentuk saya wirid si ampun dicencaki kulaban sampai atau wirid-wirid para aslafun soleh sekam masa terjena nikah untuk keselamatan aba baik keselamatan itunya ada keselamatan dan akhirat. Bahkan juga disebutakin di dalam situng kitab si asmana ibn fi hayatul hayawan sekam manika man shalla ba'da sunatil maghrib wa rak'atin kullaila yaqra fi kulli rak'atin Fatihah al-Fathul kitab wa ayatul wa qul huwallahu ahad wal ma'udatain fa idza sallam minha sallallahu alaihi wasallam asyra fa qala Allahumma inni astaudi'uka dini fafadhu alayya fi hayati wa inda mamati wa abada wafati amana min su'il khatimah. Maka nikah adalah salah satu kitab sekarang sareng
dari salah situng ulama dari madhab Syafi'i. Sekama nikah dabu jasangkun sapa-sapa orang saya salat 2 rakaat salat sunnah ba'da salat maghrib. Saya pertama saya baca sampuna maus Fatihah kelagasa baca ayat kursi. Bacukan maus qul huwallahu ahad. Kemudian ma'udatain qul a'udzu bil falaq dan qul a'udzu birabbin nas. Nih. Kemudian setelah salam maka kula ban sampai nikah mau selawat 10 kali. Sampun mau selawat 10 kali pas mau doa nikah Allahumma inni astaudi'uka dini fahfadhu alayya fi hayati wa inda mamati wa ba'da wafati. Ongku jadi orang saya husnul khatimah. Para ikhwan saya mulyaki Allah Subhanahu wa taala, maka untuk lanjutaki dalam pembahasan kitab Risalatul Mu'awanah sekama Imam Haddad Adabu Ahlul Iman fil Yakin ala salah satu darajat. Jasangkuna ahlul iman dalam keyakinan ala salah satu derajat, maka pada telok derajat, pada telok tingkatan orang nikah anti dalam keyakinan. Ya kesangkuna keyakinan nikah sebutakin sallallahu Rasul sallallahu alaihi wasallam al yakin al khair kullu. Jasangkuna keyakinan nikah bagus saja. Udah ban sampean nikah ngamalakin situ amalan, maka nikah juga tergantung dalam keyakinan. Semakin raja kula ban sampean nikah keyakinan dalam ibadah, maka semakin sempurna ibadah Allah Subhanahu wa taala. Semakin tepes kula ban sampean di dalam keimanan, di dalam keyakinan, maka juga semakin malas kula ban sampean ngelakonin di dalam ibadah. Pada kula ban sampean nikah alako, anapa kula ban sampean senang alako? Karena yakin jak sampun alako nikah bakal oleh obat. Mana bisa bung obat pas kula ban sampean soal alako lebih soal nas panas sampean tak kira keluput. Ketika kula ban sampean mana bikaitaki dalam ibadah dan Allah Subhanahu wa taala, maka pada telok dalam keyakinan, tingkat keyakinan tadi bagi seorang. Saya pertama al-ulahiyah darajatul ashabil yamin adalah derajat bagi orang-orang saya ashabul yamin. Saya kama at-tasdiqul jazim ma'a imkani tashakkuk wa zalzala liwija'a ma yaqtadihi wa ya'baru anha bil iman. Saya pertama nikah adalah mereka meyakini yakin akan tetapi keyakinan kelak nikah sertai kalaban keraguan bencukan kegoyangan. Sewaktu-waktu maka kadang lemah iman nikah, kadang meningkat, kadang lemah, kadang meningkat boleh. Maka nikah ikocak sekalaban ashabul yamin. Jadi orang-orang sebenarnya tapi iman ki Nabi kula ban sampean ki kurang lebih pun kadang mau datang nyaman wah awirit kula gasa petong ibu saya pada tisare mare. Tapi mun datang tak nyaman sampean sesabulan tak mare. Nikah kocak kalaban ashabul yamin tapi ki pun nikah pun. Maka kula ban sampean perlu tingkatakin di dalam amal-amalan saya bisa nguatake keimanan kula gasa, maka perlu tingkatakin. Maka nikah derajat termasuk derajat yang pertama. Ki untung kula ban sampean nikah ki kedua kelas yang pertama. Pas misalnya tak kedua sama sekali. Macam sombong ciri-cirinya kula nih kabeh. Badannya lemah terus tak pernah remar ini. Maka yang nomor 2 ad-darajatul tsaniyah. Derajat yang nomor 2 ia darajatul muqarrabin. Ada derajat orang-orang saya semak dari Allah Subhanahu wa taala sekama istilahul iman alal qalb. Maka dipenuhi keimanan di dalam hati. Penuh kalaban keimanan. Pun tak goyang sama sekali pun tenika. Maka ipun torengan apa? Ikuda engan apa pun sawapung nika. Cekak pun nika. Nika disebut kalaban disebut dengan kalaban ad-darajatul muqarrabin. Wa dzabatu fi hatta la yujawizu naqid, sampai dari kuat kelakasa tak ada saya bisa menggoyang. Maka balla yatasawwar wujuhu fadlan an imkanihi wa fi hadha jalata yasiru ghaibu ka'annahu syahada wa yu'baru anha bil yaqin. Sehingga enggak oleh derajat gila orang gila nikah, enggak oleh sampai nyaksiakin perkara-perkara saya tak saksiaki orang lain. Kadang enggak oleh nikah kocak kelaban ashabu kocak kelaban darajatul muqarrabin. Kadang Allah nampakin perkara-perkara gaib kasai nampak akin. Maka seperti
Maka kula ban sampean mungkin sering mireng tentang derajat-derajat orang-orang saya ahli zikir lagi. Ahli zikir banyak macam-macam saya kaulai, maka kasa termasuk ashabu ikoca kalaban darajatul muqarrabin, orang yang sesama ada Allah Subhanahu wa taala. Kadang oleh Allah iparing ini dalam derajat-derajat di dalam panapa saya tak isaksiaki orang lain, maka kadang orang nikah ika oleh. Tapi tak setiap waktu punten. Tapi kadang enggak oleh, kadang-kadang punten. Maka nikah ikoca kalaban ashabu ikoca kalaban darajatul muqarrabin. Kemudian sunatullah darajatul salisa. Orang yang sadi keyakinan sunatullah ya darajatul nabiyyin wa kumala warasatihim, yang adalah derajatnya para nabi, bencukan para pewaris-pewarisnya para nabi. Sehingga minas siddiqin, dari orang-orang yang saya betul-betul ayasira ghaibu syahada wa yubaru anha bi kasfil iyad. Maka orang yang saya nikah, maka isaksi sareng Allah Subhanahu wa taala iparengin perkara gaib nikah terang. Setiap waktu maka isaksien. Nikah adalah para nabi, bencukan para pewaris para nabi. Jadi orang yang saya keyakin dengan nikah, bahwa nikah sobung anu dan nikah pun sobung kuda dan nikah pun mantap dari Allah Subhanahu wa taala sampai nyaksi yakin perkara-perkara sekoca kalaban magom musyahadah, orang yang pun nyaksi yakin betul dari Allah Subhanahu wa taala. Wa baina ahli kulli darajah fi darajatihim nafahutu ba'id, maka di antara derajat-derajat saya sebut hakiki hulu gelak, maka keduan jarak-jarak sejauh di dalam keutamaan kelagasa keduan jarak-jarak sejauh. Wa kullu fadil wal ba'du afdal, antara situng dan situng kelagasa keduan keutamaan. Jadi tingkat-tingkat kelagasa saya seperti adalah ashabul yamin, kemudian darajatul muqarrabin, kemudian adalah darajatul para nabiyyin. Wa fadzalika fadlullah yuti man yasha wallahu dzul fadlil azim. Sekama Allah Subhanahu wa taala menabiapun kehendak, maka bakal diparing sareng Allah Subhanahu wa taala. Kibalarmu ka kulaban sampean di dalam hadirah awilita kulaban sampean mau suratibul haddad beralong-polong kulaban sampean Allah Subhanahu wa taala apa yang keutamaan dari kita kalaban apa nikah nyebut asma Allah Subhanahu wa taala. Paling tidak kulaban sampean pateti orang yang selamat pagi ketika abad lidah Allah Subhanahu wa taala, yang bisa abangki kalaban para guru-guru, bisa abangki kalaban orang-orang yang soleh, abangki para syuhada, bancukan sholihin, bisa abangki kalaban Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mungkin cuma ini nikah saya bisa pada Pak. Akhiran assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam melaksanakan udzur, dalam udzur salat, maka udzur salat ini sobung udzur kecuali dua. Yang pertama kata lupa, yang kedua karena kata tedu. Nikah kocak kelaban udzur salat. Tapi yang menabi selain kasah, maka wajib korban sampai untuk laksanakan salat. Karena udzur nikah termasuk di dalam syarat, dalam rukun, soceh nikah termasuk rukun, maka korban sampai wajib untuk laksanakan udzur. Dalam wudu nikah punten bani pas tuntutan harus kulaban sampai nikah wajib wudu, maka punten tapi pada tahap-tahap di dalam manabi pada wudu, maka oleh kulaban sampai untuk tidak wudu. Maka di dalam wudu nikah pada juga pada mauna nikah ini pada pertolongan. Jadi Nabi bisa saya bisa ibadah untuk nolongin untuk wudu, maka lakon saya wudu. Tapi Nabi pun tak bisa. Kipon tayamum. Tapi dalam tayamum makalagasa tayamum nikah hanya bisa untuk satu fardu. Hanya bisa untuk satu fardu. Misalnya sholat duhur, ki sholat duhur tak. Manabi pun sholat asar lagi harus tayamum pun. Tapi manabi bisa ibadah, maka lebih baik ibadah karena pada syarat pada telok ke badan, pada hukum ibadah nikah hukum makruh. Badai bantuan nikah hukum wajib. Di antara naki menabi sakit maka minta bantuan. Kajapa andi udur, saya bisa abak nikah utak tayamum untuk nyetri angin ke tak bisa baru tayamum. Enggak sakit karena tak bisa na abak untuk nyeting aing sakit kelihatan maka harus oleh tayamum.
Tapi manabi kila sabung udur di dalam untuk memperbolehkan tayamum, kita lebih baik minta tolong untuk yudu. Okay. Maka minta tolong untuk yudu. Manabi misalnya ingat mun pada perempuan, kenapa? Anggota wudu kula kesan, maka kula bersampean kan, boleh tayamum akan tetapi khusus kentena saya anggota wudu kula kesan saya tak bisa bersoy. Misalnya wudu kan muah saya bisa bercoy, ketikanya bercoan saya kela perban kela kasa, maka ikan teh kalaban tayamum kerengin pas tayamum, kemudian pas terus sakit pesan bohong. Jadi kasa udur. Tapi menabi pisahin apa ditolongin, maka lebih baik ditolongin menabi tak detik udur di dalam. Kecuali sakit parah kan, atau biasanya perban sampai sabotan, kata mungkin kan ya. Untuk audu kata mungkin, maka bisa katakan pertanyaan yang sholat sunnah ba'da asar, jadi artinya pada orang sudah sholat di rumahnya, kemudian maka hukum haram. Dasarnya sholat sopu maka sholat maka hukum mereka juga haram. Bajukan akan tetapi manabi sabung sabab. Manabi bersabab maka tak apa. Ibadah saya makin sholat kelakasa akan tapi bersabab maka tak apa sholat. Seperti mengkodoi sholat kan sabab. Karena tak sholat kelak duhur misalnya pas sholat asar kada kemudian mengkodok sholat duhur maka tak apa. Atau sebab kelakasa sholat ba'da wudu. Wudu lastare sholat sholat asar di rumah pas ke masjid lagi sampai wudu kemudian sholat di masjid kita kasar kalau berniat niat sholat sunnah mutlak akan tetapi niat sholat ba'da wudu maka tak apa. Kemudian menabi tahiyatul masjid, maka tahiyatul masjid ini pada khilaf, pada saya nggak oleh yakin, pada saya tak nggak oleh yakin tahiyatul masjid setelah asar. Biasanya tahiyatul masjid kan kita sunnah masuk ke masjid, maka jatuh dari Rasulullah kejaba 2 rakaat. Manabi tak memungkinkan kulaban sampai untuk tak sholat tahiyatul masjid, maka mau saya subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar saya banyak 4 kali. Manabi pun langsung tujuh menga hadir daras kan pun mulai pengajian misalnya masa sholat sunnah kan tak saya era tujuh pas maus subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Jadi menabi bersahabat maka tak apa. Cuman saya lebih saya kipon menabi pun lastari asar maka nikah tetap ada termasuk betul saya alamatkan sama Allah Subhanahu wa taala. Nikah menabi pun lastari salat asar, menabi sebelum salat asar kipun. Kau belia kada pas salat asar maka saya. Oke, paham ya?